Pamiarsa, LPD pinaka utsaha milik Désa Adat ring galah ungkuran akéh nampénin pikobet. Nénten wéntennyané pararem miwah kirangnyané tata kelola tur pengawasan kakantenang pinaka sumber pikobet LPD. I Wayan Sukarsa, analis kebijakan ahli madya Badan Penelitian dan Pengembangan Kabupaten Badung maosang, akéhnyané kawéntenan LPD sané durung madué pararem tur kirang beciknyané tata kelola saha pengawasan, dados pidabdab nangiang akéh pikobet inggihan ring panta kesehatan wiadin pikobet hukum. Ring sajeroning pangupaya nes kawéntenan pikobet inucap, désa adat ngaryanin pararem LPD miwah nincapang malih pengawasan internal, pinaka amanat perwakilan ring sajeroning nglaksanayang fungsi monitoring tur pengawasan antuk nambakin operasional sané mamargi nénten anut sareng tetujon miwah pikobet hukum ring LPD. Pangupaya nincapang fungsi pengawasan internal, muatang pengawas independen, independen komisioner, pinaka dasar antuk nureksain sané pinaka amongan pokok, nyokong pamargi tata kelola perusahaan sané becik, malarapan pemberdayaan Dewan Pengawas mangdané sida nglaksanayang amongan-amongan. Sadurung ngambil putusan olih Dewan Pengawas ring sajeroning nambakin pikobet miwah risiko wantah matetujon ngwangun LPD antuk nglestariang budaya turmaning nincapang kasukertan désa adat. Bali Post nguningayang.